Langit, langit. Asul ang langit. Yuta, yuta. Basa ang yuta. Kahoy, kahoy. Dako ang kahoy. Dagat, dagat. Nindot ang dagat. Bukid, bukid. Nindot ang bukid. Suba, suba. Adunay suba sa duol. Ulan, ulan. Nag-ulan karon. Adlaw, adlaw. Init ang adlaw. Hangin, hangin. Kusog ang hangin. Balas, balas. Puti ang balas. If this video has helped you, please like and subscribe for more. Daghang salamat.